السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. Dec bidec TV ar Touhid channel sóinna fúnoinna dini bái boinain beggúnoré salam ar dua. Allahu subhanahu wa taala onoráre ze ziyán mazé asón yían mazé sóhi salamote rakók. Allah edde Allar Rosul razi óde endilla amol goríyore toufik douk. Aziya ze mouzu loiyore onorár sámne aiccí, yían ekkán eén mouzu, ziyánor befare Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ummotor moidde sobse beci dhor lage de jinis, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ze jinis loiyore ummotor befare sobse beci dhoror moidde accíl, yani ummotor fikiror moidde yían ekkán eén fikir, ziyán Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú ummotor moidde zedún fitna aibó, inor moidde sobse boro fitna hoiyore dhor accíl. Eén ekkán mouzu loiyore onorár sámne aiccí. Aziya sobok ibá Silsilate Durusil Yawmiya ala Zawil Kitabi was Sunnar 15 nombor sobok. Fotidin Kuran hádisor rucnir moidde ze uggúa doros pec gorónor program bana giyé, ibár moidde 15 nombor sobok. Zodiyo fotidin kissú insani uzoror harone fotidin dhála no za, maze moidde oinno mosail ól boyan gorá za, ze mosail ólor beci zorurot somazor moidde. Endilla ze hono mosail fusár goríbolla buli descriptionor moidde ze nombor diya giyé, ín loiyore rabeta gorít faribán. Kuran hádisor rucnir moidde zeddúr añár duara sombob ó, eddúr juab dibolla kucíc goijjum. Bolke endilla torika loiyore juab dibolla kucíc goijjum, ziyán loiyore añí edde one no táikkun de somoto manúice faida uthait fare. Te aziyar ibá óilde 15 nombor sobok. Aziyar unwan óilde خطر الرياء وأنه من الشرك. Riyakari háre hoó? Riyakari, yani arekzonore deháibolla hoiyore hono ekkán ebadot gorón, yían ze cirik, e hotá aziya boyan gorá zaibou de. Aziyar unwanor tahátor moidde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú hoeggúa hádis sabet asé. Foila nomboror hádis óilde zibá Sunane Tirmizir moidde rewayat gorá giyé, nokol gorá giyé. Hozrote Abi Said bin Fuzala rodiyallahu taala anhuttú rewayat asé. قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Abi Said bin Fuzala rodiyallahu taala anhu formadde, añí Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore endilla hotá hoiyé de fúinni. Endilla, إذا جمع الله الأولين والآخرين, zeéñtte Allahu subhanahu wa taala duniyar cúrur manúic edde cécor manúic, ar beggúnore joma goríbou. Adam alaihis salatu wassalam lóti kiyamot foijjonto manúic beggúnore joma goríbou. Hoóñtte? ليوم القيامة, kiyamotor din. Kiyamotor din hon din? Kiyamotor dinor tarif din. ليوم لا ريب فيه, de eén uggúa din, zibár moidde honó cók nái. نادى مناد, uggúa forista aiyóre awaz dibou. Ki hoiyóre? من كان أشرك في عمل عمله لله أحدا, honó uggúa manúice ze honó ekkán amol goijjé Allahu subhanahu wa taalare razi goríbolla hoiyóre, yíanor moidde honó insánore ba honó zatore córik goijjé. فليطلب ثوابه من عند غير الله, manúic ibá nizor sówab, ajor, ebadot ziyán goijjé, yíanor protidan ziyán asé, ajor ziyán asé, yían óde Allah sára oinno honíkka zaráre deháibolla hoiyóre córik goijjó, ítarattú logói, en hoibó. Aró ki hoibó? فإن الله أغنى الشركاء عن الشرك. Allahu subhanahu wa taala zedún Allar sáñte córik goijjé de zat ól asé, de ín beggúnor moidde beniyaz, sobse beniyaz zat óilde Allahu subhanahu wa taala. Ar ek hádisor moidde Hozrote Abi Said Huzuri rodiyallahu taala anhu formar, سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Hádisor moidde Hozrote Abi Said Huzuri rodiyallahu taala anhu formar, قال: خرج علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نتذاكر المسيح الدجال. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam añárar dormiyanor moidde eddin házir óiye, ze ottór moidde añára yáni sahaba keram ól Dajjalor befare tazkara gorér. Yáni Dajjal hondilla hótornak jinis, Dajjalottú kibábe basa zaibou. Kuran hádisor moidde aiccé dé, ei hísabe Dajjalor hákikot loiyóre bohós gorí Dajjalottú kibábe basa zaibou. Dé ettór moidde Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam aiyóre ki hoiyé, فقال: ألا أخبركم بما هو أخوف عليكم عندي من المسيح الدجال. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formadde, óde tuáñrare añí en ekkán hóbor diyum né, en ekkán jinisor befare hóbor diyum né, ze jinis loiyóre tuáñrar befare añáttu sobse beci sinta, sobse beci dhoror moidde así. Ei ummote muslimar befare añí ze jinis loiyóre sobse beci dhoror moidde así, óde endilla jinisor hóbor diyum né hoiyé. Ziyán Dajjalottú aró beci hótornak. Ziyánore Dajjalottú aró beci ki gora fore? Dhora fore. فقلنا: بلى يا رسول الله. Sahaba keram beggúne hoiyé, ya Rasulullah, becók one hoón, no hoiba kiyólla? فقال: الشرك الخفي. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de الشرك الخفي, sóñço cirik, yáni zahér no de endilla cirik, fucida cirik, ziyán manúice no deké, manúicor sugóttu luwai táke, manúicor sugór moidde dahá no za. De cirke hófi ki? أن يقوم الرجل يصلي فيزين صلاته لما يرى من نظر الرجل إليه. Honó uggwá manúice nomás foribó, Allalla hoiyóre nomás foitto aibó, íbaye nizor nomásore ói manúic ólore deháibolla hoiyóre muzayyan gorí beci cúndor gorí foribó. Ze manúic óle íbare sar. E befare areggwá lamba hádis, ziba yar age yó boyan gora giyé. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhuttu sabet asé, niyotor befare hádis iba boyan gora giyé. Hozrote Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, añí Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore e hotá hoiyé de fúinni, kiyamotor din beggúnor age zei manúicor faisala gora zaibó, hísab kitab gora zaibó, ze manúic íba, e tinnó manúic, zibar moidde tin zonor moidde foila manúic óilde رجل استشهد فأتي به, cóhid manúic, Allar rastar moidde cóhid óiye, manúic íbare Allar hañsé ana zaibó. Yar fore Allah pak subhanahu wa taala íbar samne foriso dibó, tuáñre iín iín dilam, en en dilam, endilla niyamot dilam, iín loi ki goijjó? Ettór moidde manúic íba juab dibó, manúic íba juab dibó, ya Allah, ziín diyó iín loiyóre tuáñr rastar moidde cóhid óiyi. Ettór moidde Allah subhanahu wa taala hoibó, misá hotá hoór, tuñí misá hotá ziyán hoór yían sóhi no, tuáñre manúice zori hoibólla, bahádur hoibólla beli, ímmot ola hoibólla beli, Allar rastar moidde zuddó goijjó, mara giyó. Tuñí Allare razi goríbolla hoiyóre no goró. Ettór moidde Allah subhanahu wa taala manúic íbare jahannamor moidde félai dito óibo, fírista ól nizaiyóre jahannamor moidde dháli dibó. Yar fore dusra ademi, dusra manúic aníbo, zibáye Kuran hádisor boyan diyé, Kuran hádisor doros diyé, manúic íbarttú fusár loibó, toré endilla endilla elóm dilam, en goijjílam, en goijjílam, endilla niyamot dilam, ín loi goijjós ki? Manúic íba ki hoibó? Ya Allah, ziín foijjí, iín loiyóre tor rastar moidde, tor dinor hédmot goijjí, manúicoré taalim diyé, Kuran hádisor doros diyé. Ettór moidde Allah subhanahu wa taala hoibó, iín beggín kiyólla goijjós añí hoi fari, beggín misá hotá. Manúice toré kari hoibólla beli, muallim hoibólla beli, dai hoibólla beli, daiya hoibólla beli goijjós, manúice yían toré hoiyé, bas za. Manúic íbare jahannamor moidde félai dibó. Félai dibolla, jahannamor moidde félai dibolla hoibó, fírista ókkole nize jahannamor moidde félai dibó. Tesara manúic zibá házir gora zaibó, zibár befare faisala gora zaibó, ei tesara manúic óilde ói manúic zibáre Allah subhanahu wa taala hár kisimor niyamot diyé, don doulot beggín diyé, manúic íbaye don doulot beggín Allar rastar moidde hóssa goijjé, kintu niyot sóhi no goré. Manúic íbar niyot sóhi no accíl. Manúic íbar niyot sóhi no táknor duara manúic íba ki goríbo? Manúic íbare Allah subhanahu wa taala zeibábe foriso donor asé, toré endilla endilla niyamot dilam, ín dilam, edún dilam, ín loi goijjós ki? En hoilé manúic íba ki hoibo? Ya Rabbal Alamin, tui za kessú diyós ín tor rastar moidde hóssa goijjí. Ettór moidde Allah subhanahu wa taala dilor malik, manúic íba kibábe sódka goijjé yián becók hoi fare. Allah subhanahu wa taala hoibo, tui misá hotá hoó. Yián tui misá hotá hoódde endilla no, bolke tui zedin sódka goijjós, ín beggín ei niyote goijjós, manúice zeén toré ki hoó, jawad hoó, sahawot goróinna hoó, dil dhoóñr hoó, beci dancíl, yáni sódka goróinna hoó, nam zuraibálla goijjós, duniyair moidde nam faiyós. Fúrai giyé, manúice toré jawad hoiyé, sáhi hoiyé, beci dancíl hoiyé, beci sódka goróinna hoiyé, beci dil dhoóñr ola hoiyé, fúrai giyé. Íbare yó jahannamot félai dibálla hókum dibo, fírista ókkole nizaiyóre jahannamot félai dibo. Tóile ei hádis íba Muslim Córifor hádis. Toi íbattú yó e hotá sabit óiye de ki, niyot sóhi no óile manúicoré deháibálla hoiyóre zodi ki goijjó de óile, niyot goijjó de óile, Allah subhanahu wa taala kiyamotor din yián loiyóre bout boro cásti dibo. Yiánoré kobul gorá no zaibo. Tóile e hádisor, e uor zedún hádis giyé, inor cóngkipto muktásar córa óilde, الرياء هو التصنع للخلق في العبادات وتزيينها لهم. Manúic ólore deháibálla hoiyóre tasonnu gorón, takalluf gorón, banauthi gorón, ebadotor moidde. Manúice dehér en hoiyóre ebadot yíanoré beci muzayyan gorón, cúndor, manúicottú cúndor lafan gorón ebadot yíanoré. Ziyánoré Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam círikor bútottu hoiyé. Yíanottú basi táibolla buli manúicoré hókum diyé. Kiyólla? Manúic ól zará e riyakarir moidde ar zonoré dehónor moidde mubtala ó, manúicottú yían zahér no, manúice yían ót gorí no fare. Ar kiyólla? ولأنه مفسد للأعمال ومحبط لها. Ar yían amal, mane boni Adamor amal ólore endilla riyakari yían ar zonoré deháibolla hoiyóre ebadotor moidde niyot gorón, yíane manúicor amolore, Allar waste goijjé de amolore ba bála hamore nosto gorí fele. Ek nombor óilde, en uggwá jomat zibar torbiyot Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor duara óiye, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor átor moidde óiye, endilla uggwá jomatolla riyakarire dhoradde óile, tóile yáttu aró nisor zará asé, tabein, tabe tabein, aite aite añárar foijjonto, añárar moto endilla komzur iman ola, zarar torbiyot Kuran hádisor uore no furafuri, ei manúicor befare hondilla Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottu dhor accíl. Dui nomborot óilde, bála manúic zará asé, ítara yó hono somor moidde zendilla niki uoror tin dóronor manúic, zinor befare Allah subhanahu wa taala sobse, beggúnor age faisala goribo óiye, inor duara, e hádisor duara ki zana óiye, bála manúic ó hono otte riyakarir moidde mubtala ó, ziyán íbattu ehsas no, zani no fare, ozana obostár moidde yó hono somor moidde ki ói zagói, riyakarir moidde mubtala ói zagói. Tin nomboror moidde zará manúicoré deháibolla hoiyóre amol goré, ítarar amol in mardud, yáni inore wafes gorá zaibo, kobul gorá no zaibo. Sair nomboror moidde manúicoré deháibolla hoiyóre zará ebadot goré, ba ebadotor moidde manúicoré deháibar niyot goré, manúic inolla beci waid aiccé, sázar elan gorá giyé. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré riyakarittu basiyóre ze honókkan ham goríbite, Allah edde Allar Rosuloré razi goríbolla, ahérator dinor befare bafiyóre goríbolla toufik douk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.